W sobotę, niespełna tydzień po świętach Wielkiej Nocy, rozgrywki zainauguruje pierwsza Liga Juniorów Młodszych. W 8-zespołowej stawce beniaminkiem jest drużyna GTV Stadionu Śląskiego, która wiosenne zmagania rozpocznie derbami z Ruchem Chorzów. Jesteśmy beniaminkiem, ale myślę, że tutaj przy meczy czy Odra możemy powiedzieć, że wnosimy jakąś nową jakość, tak samo jak Zagłębie Sosnowiec i Rekord Bielsko-Biała. Spadają 4 zespoły. No wszystko się będzie ważyło, myślę, do ostatniej kolejki. Tak? Nie będzie tam jakiejś dużej różnicy i myślę, że dzisiaj ciężko wyrokować, które 4 drużyny się pożegnają z pierwszą ligą. My na pewno będziemy starali się zrobić wszystko, żebyśmy byli rozpoznawalni przez nasz system szkolenia, żeby kilku zawodników, nawet z roczników młodszych, debiutowało, a na samym końcu, żeby miło się na to patrzało i żebyśmy się utrzymali. W minioną niedzielę podopieczni trenera Bartłomieja Zdrzałka rozegrali sparring z Rakowem Częstochowa. Po kiepskim meczu GTV Stadion Śląski przegrał z Częstochowianami 0-1. W meczu podzielonym na 30-minutowe tercje gospodarze mieli jednak spore utrudnienie. Na spotkanie nie dojechali bowiem sędziowie i w rolę arbitra musiał wcielić się trener chorzowian. Piłkarze gospodarzy przez 90 minut byli więc pozbawieni wskazówek swojego opiekuna. Patrząc na dzisiejszy mecz, no to musielibyśmy powiedzieć, że w pełni obaw będziemy podchodzili do meczu z Ruchem, no ale wiemy, że liczy się całokształt, a więc dobrze się stało, że może na tym etapie taki mecz zagraliśmy słaby po prostu w każdym aspekcie gry w piłkę. Wyglądało to dzisiaj źle. No też dzisiaj nie mogliśmy skorzystać praktycznie z piątki zawodników, która już też grała wyżej, a więc to też jakiś wpływ na pewno na naszą dzisiejszą grę miało. Trener Zdrzałek mimo niedzielnego potknięcia mocno wierzy w swój zespół. W ciągu całych zimowych przygotowań do rundy wiosennej jego podopieczni rozegrali wiele bardzo interesujących spotkań. Co najmniej kilka razy udowodnili, że w drużynie GTV Stadionu Śląskiego z rocznika 98 drzemie naprawdę duży potencjał. Wiemy, że ten poziom wyjściowy to są mecze nasze z Wisłą Kraków, z Górnikiem Łęczna, a więc te, które były wygrywane i na które się też miło patrzyło. Mierzyliśmy się z Ruchem Chorzów, mierzyliśmy się z Górnikiem Łęczna, z SMS-em Łódź, z GKS-em Katowice. No było tych spotkań w przekroju zimy dość sporo. No nie graliśmy żadnego w takim, można powiedzieć, optymalnym składzie. Tak, każde spotkanie to już inny skład. Nie udało nam się zorganizować tak naprawdę dwóch mocnych sparingów, które chcieliśmy zagrać ze względu na pogodę i problemy z boiskiem, a więc ze względu na pogodę uciekł nam sparing z Progresem Kraków, a ze względu na boisko mecz rewanżowy z Zagłębiem Lubin, a więc no szkoda, że te mecze też nie doszły do skutku. W drużynie juniorów młodszych stadionu coraz większą rolę odgrywają też piłkarze z rocznika 99. Trener Bartłomiej Zdrzałek odważnie korzysta z wyróżniających się postaci z młodszego rocznika, już teraz przygotowując ich do rozgrywek juniorów młodszych w kolejnych rundach. Można tak powiedzieć, że nie patrzymy na to, że ktoś jest młodszy i ma grać, a więc no, młodszy zawsze musi tą swoją wartość udowodnić i też te moje obserwacje pomogły temu, że ci zawodnicy mogli dzisiaj zagrać, tak? A więc to, co już mówiłem, Kuba Banach, Kuba Warteczko, choć dzisiaj troszkę słabiej, Maciek Tonia, Michał Wodarczyk, tak, Jakub Warmus, tutaj Jasiu Januszek, jest kilku tych zawodników, bramkarzy, tak, Arek Tonia, Szymon Buszka, dzisiaj też Adam Czerwiński. No tak to wygląda, tak, no jeżeli ja gdzieś tą piątkę muszę dać wyżej, raczej 4, bo jeszcze 5 Bartek Nawrocki jeszcze nie wrócił po kontuzji, no to musimy też brać tych zawodników z dołu. Ja się cieszę, że ci chłopcy nie odstawają poziomem, a nawet czasami w niektórych momentach tymi swoimi cechami charakteru pokazują, że bardzo im zależy na tym szybszym poznaniu gry w Śląskiej Lidze Juniorów Młodszych na tym najwyższym poziomie. Nadchodząca ligowa wiosna będzie równie ciekawa, co nietypowa. Reforma rozgrywek przewiduje, że stawkę opuszczą 4 z 8 drużyn. W tej sytuacji celem, jaki stawiają sobie wszystkie zespoły, jest przede wszystkim uniknięcie degradacji i trudno w tych okolicznościach wskazywać faworyta do mistrzowskiego tytułu. Myślę, że tutaj nikt, chyba żadna z drużyn nie powie, że gra o mistrza. Tak jak mówię, no, ten poziom będzie tak wyrównany, że będzie się wszystko decydowało do ostatniej kolejki. Tak? No, zaczynamy
od spotkania derbowego z Ruchem. W zimę graliśmy 2 razy, raz remis, raz porażka, więc zobaczymy jak wyjdzie na naszym boisku.